Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet lôn cok mic that. Salam. Saleuem mulia, saleuem sejahtera keu ureuëng droe mandum. Saleuem peujuangan, saleuem Aceh Merdeka dan saleuem limong watée keu rakan dan istimewa kepada Abi nyang na di watée. Abi Peureulak salah sidroe senior geutanyoe dalam mengenai bah peujuangan Aceh Merdeka. Dan bermacam-macam lini peujuangan uroe nyoe ka lheueh geulalui dan geuikuti di gobnyan hingga uroe nyoe gobnyan nakeuh jitakheun ju uroe nyoe terbuka dalam pemerintah negara Aceh Darussalam, jadi PNAD. Jadi, paih nyoe bak malam nyoe, na Abi di watée lôn na teukalam teujaweueb bacut keu droe Nabi. Mungkin di saat teungoh lagée meunoe, geutanyoe bansa Aceh nyoe, ureuëng-ureuëng tuha dan ureuëng-ureuëng nyang intelektual nyang leubeh geuteupeue daripada peujuangan Aceh Merdeka, peujuangan Seunambong nyoe. Jadi, uroe nyoe harôh geupeutransparan bak aneuëk bansa. Bék lé geusom, bila geusom, akidah, akhlak dan ideologi Aceh Merdeka nyoe akan gadôh di bumoe Aceh. Dan cita-cita geutanyoe untuk tapuwoe daulat Allah di bumoe Aceh nyoe gadôh. Nyan ban. Jadi di saat teungoh lagée meunoe, lôn neuk tanyong bacut bak Abi, karena Abi gobnyan salah sidroe ureuëng pendiri peujuangan Aceh Merdeka. Jitakheun ju gobnyan bunoe na geuseubut dalam bah ASNF nyang geupeudong lé Wali. ASNF nyang geupeudong lé Wali masa nyan. Nyan memang nyang geupeudong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu, meulakée doa beuluwah kubu keu Yang Mulia. Jadi posisi jih uroe nyoe, uroe nyoe Abi, mungkin uroe nyoe adak tasom pih hana arti tasom lé. Jadi uroe nyoe na padum-padum boh hon nyang ka teujadi, nyoe lôn singkat ju berarti bék panyang that lôn peugah. Na padum-padum boh hon ka teujadi perpecahan di geutanyoe lam peujuangan nyang tujuan bunoe na keu saboh. Teutap taneuk puwoe berarti kedaulatan bumoe Aceh. Jadi posisi uroe nyoe lam padum-padum boh hon nyoe di luwa nanggroe, pada masa nyan, mungkin Abi droeneuh leubeh neupahami lom. Pada masa nyan na kheueh ASNF. ASNF nyoe kan, watée nyan kan, lheueh perdamaian Aceh. Jitakira aju ka geucok perdamaian di Aceh nyoe, berarti ka vakum ASNF. Hana meusambong lom ASNF nyan, bék na salah lôn 2012. Mungkin Abi leubeh neutu'oh. Di sinan kheueh, di sinan meusapat watée masa nyan, beuh di Malaysia, beuh di Eropa. Le ka meusapat dalam saboh naungan, berarti hana laén na kheueh Aceh Sumatra National Liberation Front masa nyan. Kemudian, lheueh daripada nyan, terjadilah perpecahan. Perpecahan terjadilah, meupeugét kabilah-kabilah lom, hingga na jeuet padum boh. Hana peureulée taseubut lom padum boh nyan. Jadi posisi uroe nyoe Abi, tingkat lôn neuk tanyong bak droeneuh Abi. Nyoe kamoe aneuëk bansa nyoe, ureuëng droeneuh, ureuëng tuha nyang na di luwa nanggroe, mandum-mandum beujroh neuh beumulia neuh dalam bubuet bah nyoe. Ho kamoe jak nyoe. Jadi bék bingong aneuëk bansa nyang bahwa sajih padum boh hon nyoe. Karena pakon di sinan na kheueh ureuëng nyang na geuteurimong ideologi daripada Teungku Hasan Muhammad di Tiro cit. Jadi posisi uroe nyoe, kamoe aneuëk bansa, aneuëk nanggroe, beuh nyang na di nanggroe Asia, beuh keunong nyang na di nanggroe Aceh, posisi uroe nyoe ho meujak kamoe. Neupeugét saboh statement di ureuëng droeneuh saban-saban untuk neupeusaboh droe, neupeugét saboh statement supaya aneuëk bansa nyoe bék weng weueh lé dan beumeuho jak, bék meutajô-tajô aneuëk bansa supaya jeuet jipeudong saf, nak jeuet tapeudong saf supaya jeuet nak seumayang, supaya sah seumayang geutanyoe. Jadi, meunyoe bila saat nyoe hana neupeusapat, berarti posisi ureuëng droeneuh hana neupeusapat di luwa nanggroe, hana neupeugét saboh statement keu aneuëk bansa di sinoe, nyan Abi tinggai geutanyoe, Abi lakée meu'ah, nyan ban tinggai geutanyoe. Karena pakon perjuangan suci nyoe akan lahé di bumoe Aceh. Lahé keudroe ya Abi meutuah. Jadi posisi jih uroe nyoe, di geutanyoe nyoe, ureuëng droeneuh na nyang beutôi-beutôi berideologi, uroe nyoe neupeusapat droeneuh. Neupeusapat droeneuh gurée-gurée kamoe. Neubi saboh statement nyang transparan keu aneuëk bansa, supaya aneuëk bansa nyoe bék weng weueh dalam buet perjuangan nyoe dan supaya aneuëk bansa nyoe bék jeuet lé keureubeuen-keureubeuen nyang hana meuguna di bumoe Aceh. Jroh meunan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lagée lôn deungoe ceuramah droeneuh peugah haba tanyoe, tapi hana lôn teupeue peue nyang peureulée poin nyang droeneuh tanyong. Lôn hana komen. Sabab lôn deungoe droeneuh peugah pertanyaan padahai 2 minét, jawaban 5 minét. Tetapi droeneuh, pertanyaan droeneuh 5 minét neuceuramah dilée. Neuceuramah dilée ata droeneuh lagée até droeneuh, alèh nyan ilôn hana kuteupue peue pertanyaan droeneuh. Oke, lôn ulang. Saboh mantong pertanyaan. Peureulée droeneuh tanyong, di luwa beumeusaboh, Teungku. Kiban cara beumeusaboh. Nyoe lagée nyan mantong poin jih. Jadi, meunyoe untuk target ureuëng droeneuh inan dalam bahwa ureuëng nyoe beumeusaboh mandum. Lôn beuet jaroe-jaroe, lôn beuet gaki-gaki untuk jak saboh nyan. Peue jeuet? Yoh mantong na wali, aneuëk didik droe di wali mantong pih peucah. Kon ma peucah óh lheueh MoU nyan. Sigohlom MoU mantong na droe wali ka reuloh. Ka na dua, ka na keulompok. Ilawan droe gohlom di wali. Óh lheueh nyan awak lawan wali keulompok, awak lawan wali awai, óh lheueh nyan itimoh dalam awak nyan peuet boh keulompok teuk. Óh lheueh nyan lôn bak, lôn jak beudôh lôn, neujak klik-klik teuk bak lôn, neumeusaboh, neumeusaboh Teungku. Meudroe keu ilôn bangai. Droe keu ilôn bangai. Teungoh kupreh dak meudeh, nyang lawan wali watée nyan bék lé beucah di awak nyan. Beusaboh ata nyan mandum, keunan meusaboh mandum. Lôn seubot nan uroe nyoe, watée nyan na MP GAM nyang rayeuk. Husaini Hasan pucôk pimpinan. Bék lé meuboh, beusaboh MP GAM nyan mantong, beusaboh mantong, bék lé peucah di miyueb nyan lé. Meusaho ureuëng keunan di miyueb Husaini Hasan, lôn-lôn keunan u dalam nyan. Teutapi peue jeuet, ureuëng nyan keudroe, óh lheueh Malik Mahmud meunyeurah, di ureuëng nyan keudroe geuh beucah lom. Peuet boh teuk sigoe beucah. Óh lheueh nyan neubeudôh teuk, neupeugah bak lôn, neumeusaboh Teungku ini teuk pelan-pelan. Lôn jaroe-jaroe aku beuet, gaki-gaki aku beuet. Lôn hana mampu. Nyan leubeh senior daripada lôn. Dan awak nyan leubeh krat didikan langsung daripada wali. Malah awak thon 76 lom. Lôn thon 90. 20 thon na peuet, oh, lheueh teudong ureuëng nyan mantong. Lôn ureuëng thon 90. Walaupun yoh beuet-beuet uroe jih na jak mé bu nyan deungon luweue puntông nyan hana jak kira, nyan tanyoe hana muphom politik, geuyue jak jok bu di Kiban. Nyoe solusi jih. Ka lheueh lôn peugah lagée nyan. Pakiban solusi nak meusaboh di miyueb naungan saboh. Bék neuanggab laju, nyang keujeuet lôn peugah lôn ulang bak sot lôn meunoe. Bék neuanggab ata nyan. Kiban cit, nyang ka na beulah-beulah nyan mandum-mandum, neupiléh saboh, neumeurunoe mandum-mandum, toh nyang yakin that droeneuh. Neumeurunoe mandum-mandum. Neumeurunoe ata nyan mandum. Na nyang ka na pucôk pimpinan, na limong boh, putoe 10 boh, 10 boh meurunoe. Meurunoe 10 boh. Toh nyang jeuet neujak di droeneuh. Piléh nyan saboh. Meunyoe ramé-ramé droeneuh neupiléh inan saboh di dalam, nyang laén tinggai keudroe di. Contoh lôn peugah. Ilôn PNRD di miyueb Yusra Habib. Ka jeuet. Hana kuikot nyang laén, kupeukreueh droe, kupeupumbong droe, kupeusok droe kudumpu. Ka jeuet, kupeusok droe kudumpu. Meunyoe ka hana teuikot, tinggai lhée aku teuk. Peue ta keuneuk peugét? Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Tinggai lhée aku teuk. Peue ta keuneuk peugét ilée lhée aku? Hanjeuet kupeugét sapeue cit. Hanjeuet kupeugét sapeue cit. Pakiban cit, ureuëng droeneuh neupiléh saboh kiban toh nyang sesuai. Dalam konteks Aceh Merdeka, permasalahan atau pokok masalah jih pat toh nyoe, peu keuh di luwa nanggroe, peu di dalam nanggroe? Meunyoe konteks Aceh Merdeka, tanyoe taneuk peujuang Aceh Merdeka. Meunyoe apabila Daduek hebat that hideh di luwa duek, maknanya di dalam nanggroe hana sepakat, nyan hana terlaksana cit. Contoh lôn peugah mantong. Miseu jih nyoe lôn hana peugah gob. Lôn kupeugah diplomasi hinoe luwa. Cukup hebat lôn peugah diplomasi hinoe luwa. Oke, malah bak huköm, bak internasional, ka gol lôn peugah meunan. Ka lôn peugah diplomasi. Tapi, di dalam hana berkotek, hana sapeue na, nyan hana tercapai. Peue jeuet? Dikarenakan di dalam hana. Contoh lôn peugah, nyoe dikeue mata, dikeue mata contoh. Nak neuteupeue droeneuh. Republik Maluku Selatan, Republik Maluku Selatan, u Den Haag ipeuék bak mahkamah di Den Haag, meunang Republik Maluku Selatan. Susilo Bambang Yudhoyono thon 2011 hana jadeh dijak u Belanda. Dikarenakan dipreh lé awak Maluku Selatan. Nyan awak diplomasi, hebat awak nyan diplomasi. Tetapi neubeudôh neujak keudeh u Maluku, Republik u Maluku neujak keudeh. Bak pasai awak nyan ipéh-péh, ikoh-koh uleue keudroe. Teunang mantong. Dijak awak luwa keudeh meukotek that. Peue hase jih? Sapeue that? Nyoe, nyang keujeuet beuna dua-dua pihak. Diplomasi inoe luwa, di dalam beuna. Kiban penjelasan Abi Peureulak mengenai hal nyan ketika memang neutawarkan saboh, apa, saboh tujuan pembentukan wali baru ketika memang tuntutan merdeka nyan neukampanyekan di luwa nanggroe. Meunan bacut sagai, Abi? Meunyoe dalam huköm Indonesia, tanyoe tagrak Aceh Merdeka mandum salah. Mandum salah, asai tapeugah haba keu Aceh Merdeka sah deungon Indonesia, cit salah bak mata jih. Nyan mandum salah ngon huköm Indonesia. Tetapi meunyoe masalah perjanjian nyang di luwa, Memorandum of Understanding, saban muphom bahasa Aceh. Tetapi bahasa nyang bahasa Inggris jih nyang dimat huköm dungkuk untuk internasional, nyan bukan, kon Memorandum Understanding, agreement. Maka jih watée bak perjanjian di MoU Helsinki, di Helsinki nyan, peugét, bék neutuléh ulée surat Memorandum of Understanding. That word no make law. That nyan bahasa jih hana imat di huköm. Sama-sama muphom. Maka jih antisari jih ikop bak Kofi Annan dipeugah nyoe perjanjian nyoe perjanjian antara Indonesia dengan Indonesia. Kon perjanjian internasional. Tapi ureuëng internasional nyang duek. Nyan dasar jih beuteupeue. Tetapi watée taneuk gantoe, bék neupeugét Memorandum of Understanding. Peue cit na neupeugét agreement between Aceh, Free of Aceh and Indonesia. Agreement nyan makna jih perjanjian, perjanjian antara GAM dengan Indonesia. Indonesia hai tem. Nyan sagai ulée surat. Nyan sagai. Tetapi meunyoe bak Indonesia, bak huköm Indonesia, meunyoe tapeuék, na tanyong pakriban hai tueng dihuköm. Cit hai tueng lôn dihuköm Indonesia dikarenakan peureulée pisah dengan Indonesia. Mandum salah. Peue nyang kupeugét mandum salah. Ha, tetapi pakriban cit, di huköm internasional, di huköm internasional, u Den Haag nyan, watée tamé surat nyan itanyoe, ya peugah dah, ka baca dilée nyoe Memorandum of Understanding. Maka jih Indonesia beuhôi 70, 30 bendera hana dibi sampoe inoe hat, oleh nyan hana dijak peureumeun sapeue peujeuet dikarenakan Memorandum of Understanding, kon agreement. Oke. Padub droe ureuëng di Aceh, ureuëng Aceh di luwa nanggroe, 50 droe toh ureuëng nyang paleng carông di luwa nanggroe. Leubeh carông-carông ureuëng nyang na di Aceh. Seb carông-carông ureuëng na di Aceh, seukian 4 juta ureuëng di Aceh. Pakon han dijak Memorandum of Understanding nyan watée hana dibi lé Indonesia, dijak mé bak mahkamah di luwa keudeh. Peujeuet peureuté huköm-huköm nyan han jitem keurija kata nyan dikarenakan judul surat Memorandum of Understanding. Kon agreement, meunyoe agreement dimat huköm. Jadi meunyoe di luwa nyang tamé bak mahkamah ibeudôh Indonesia dijak internasional ini tu ya peugah mantong. Nyan Memorandum of Understanding Indonesia nyan ka ipeubateue keudroe hana dibi peue nyang ka dipeugét. Sah-sah mantong ureuëng Indonesia, i kamoe pih meubateue ata nyan secara huköm nyoe pat. Meunyoe untuk perjanjian dengan kamoe inoe kon Memorandum of Understanding, kiban cit agreement. Tetapi dari awai kan Indonesia hai tem tuléh, hai tem tuléh. Ya, Hamid Awaludin nyan hana bangai. Ka hanyoe ka tanyong, ka tanyong, ka peugah kan, nyan ideng kamoe phom lom. Berarti satu, bacut tu, Abi. Berarti satu sisi, posisi MoU uroe nyoe bukan sebuah agreement, tapi bukan sebuah perjanjian internasional yang sifat jih mengikat dengan hukum. Berarti satu sisi muphom jih lagée nyan lah, Abi, kan? Nyoe peu kheueh memang ada sebuah desakan daripada pihak-pihak internasional. Mungkin bisa dijelaskan, Abi. Jadi meunoe desakan daripada internasional ya jelas na. Desakan daripada internasional dan bermacam-macam nyan desakan, antisari, dipaksa dan segala macam nyan jelas na. Oh lheueh iteubiet buku Hamid Awaludin, Damai Aceh. Barô meuteupeue kamoe ban baca rupa jih undangan nyang dijok di Hamid, nyang dijok di Antisari adalah undangan otonomi khusus dalam rangka NKRI. Kon pembebasan nyan, kon na per, tetap undangan nyan. Maka jih undangan nyan sampoe tingkat tapeugah haba uroe nyoe Teungku, neutanyong toh undangan Antisari watée diundang droeneuh jak keunan. Pakriban ipeugét undang nyan. Jadi nyan artinya undangan nyan sampoe inoe hat kamoe hana meuteumé dan pih hana meubaca undangan nyan pakriban. Nyan teututup habéh sampoe inoe hat. Teutapi kamoe meubaca dalam buku Hamid Awaludin, ya ituléh. Kheun Antasari, kalau dituléh inan, kalau kalian mau masih menceritakan tentang merdeka, kenapa Anda datang ke sini? Sedangkan undangan dalam rangka Kesatuan Republik Indonesia Otonomi Khusus yang kami tawarkan kepada kamu. Berarti kalian datang ke sini udah siap menerima otonomi khusus. Nyan kheun Antasari. Oi, kamoe barô meuteupeue, rupa jih undangan kon mantong nyan, itanyoe kon undangan otonomi khusus diundang. Jadi peujeuet teututup that nyang keu inan inoe gunci jih bak Malik Mahmud inan, nyang keu nyan gunci jih, nyang inan nyang diundangkan. Nyan bak buku nyan barô teupeue. Teuma ilôn undangan nyan hana kungieng cit, kubaca bak buku nyan, ék tanggong jaweueb, ék lôn buka buku nyan, ilôn na buku nyan. Barô kamoe teuhah babah. Lôn peugah bak Yusra Habib. Uma nyoe pat nyang hana tateupeue tanyoe, rupa jih undangan otonomi khusus. Na neuteupeue droeneuh? Hana lôn teupeue keu nyan. Tapi tuléh bak buku nyoe, nyoe pat undangan Antasari, undangan otonomi khusus nyoe. Oh, ka keuh, oh, jih tanyoe peudeueng, tanyoe hana tateupeue. Maka jih hana deungoe Yusra Habib u dalam nyan watée geupeugah Kofi Annan watée paih tsunami, tamong Kofi Annan nanggroe Aceh. Jinoe paih tapeunyata tanyoe bahwa tanyoe Aceh merdeka, Kofi Annan teungoh i Aceh ideh dikalon pakiban. Kheun Yusra Habib, hana ingoe lé Yusra Habib. Na, Abi, na bai peugah lé Antasari peugah. Kalian datang ke sini jangan bicara merdeka, bicara tentang otonomi khusus. Kalau anda bicara tentang merdeka, keluar daripada pejabat ini. Kena peugah, tapi ureueng nyan geutamong cit. Leslie, open, buka pintu untuk tuan-tuan. Bak si Leslie yang you buka pintu, you say dalam rapat. Inoe kiban na peugah teuma tapeugah teuk kiban nyoe. Neuanggap laju ureueng di luwa nyoe hana muphom, padub droe sagai di ureueng luwa nyang na unggul, hana ramé. Teuma di Aceh ideh 4 juta nyan ban ijak sikula beumacam-macam. Hai tulông bansa Aceh pakon hai cok perjanjian MoU Helsinki nyan, hana dibi ata nyang dimeujanji nyan, yak mé keudeh yak tuntut u luwa nanggroe. Peujeuet ahli-ahli huköm inan hai mé. Ternyata watée dibaca ahli huköm, watée dibaca apa nyan, maséh asyik ulée. Dak meusingkira jih agreement nyan perjanjian MoU Helsinki payah itu nai di Indonesia. Nyang meunan muphom lôn, muphom. Mak huköm nyoe kon agreement. Ha, kan? Agreement surat. Berarti lagée ibarat nyoe tabloe tanoh. Na surat, nyan baru jeuet dak tuntut keudeh. Kan nyan meunan. Nyoe pané na kuitansi, kuitansi nyan pih atra keuchik peugah, kan keu. Pané na man. Dipeubloe ju lé pemerintah. Sabab jih hana yum kuitansi nyan. Ya kan? Meunyoe bloe tanoh peugah surat kan kuitansi, ya. Beuna surat lah. Beutôi-beutôi perjanjian ni tanyoe. Beuna surat hak milik kan. Jadi, agreement nyang bahasa Inggris jih, agreement nyan. Perjanjian makna jih. Nyan agreement word of law, perkataan yang dimat di hukum. Miseue jih lôn posisi lagée Malik Mahmud, ka kupeungeut bansa Aceh uroe nyoe lôn sadar nyan, dikarenakan ka boco, ka ituléh lé Hamid Awaludin bak buku nyan, sehingga 3000 boh buku nyan diteubiet ibeudôh BIN, Badan Intelijen Indonesia, Negara Indonesia. Dikheun bak Hamid Awaludin, walaupun jih bék ka peuteubiet lé buku nyan, kheun jih meunyoe jiteupeue lé bansa Aceh idrop. Jiteupeue lé kombatan imuprang lom nyan bansa Aceh. Jadi, nyang keuh jinoe ka ituléh, nyang keuh jih dibeudôh BIN, Badan Intelijen Negara. Jadi, diyue stop buku Hamid Awaludin, maka jih hana jicetak lé. Damai, dan buku Damai Aceh nyan. Jadi, rupa jih undangan ban tabaca, undangan hinan, undangan otonomi khusus. Watée dijak nyan. Jadi, meunyoe droeneuh posisi Malik Mahmud uroe nyoe, neujeuet jak peugah, neujeuet jak peugah bak kombatan nyang ka pheng phoi jinoe awaknyan nyang ku jrai kah, mama yah-yah kah hana lé, hai nyak hai, hai adoe hai, hai cucoe hai, bancam lah neukheun. Tuan keuh neupeurayeuk, lôn ka salah kuteken bahwa geutanyoe ka dikhianat lé Indonesia. Neujeuet. Di Teungku nyoe mantong di luwa meusaboh, meusaboh. Neujak Teungku meusaboh. Nyoe ka main peugah haba beubulat-bulat laju. Hai Teungku, meusaboh, meusaboh, meusaboh. Droeneuh ka droen peugah meusaboh. Neujak droeneuh jak meusaboh. Meuwali hai meusaboh beukah hai luwa. Yoh wali kon ka reuloh. Nan teupeu droeneuh, droeneuh neuteupeue lheueh MoU. Sigohlom MoU ka reuloh, ka reuloh. Yoh mantong na wali ka reuloh. Beudôh ateueh meusaboh, meusaboh, meusaboh. Igob ka hék geupeugah inoe beumacam-macam untuk tameusaboh, han meusaboh pih. Neupike droeneuh pakriban hana geuuseuha. Nyoe ka peugah haba keu kreueh laju. Surat-surat na mandum, teutuléh na mandum, ék tapeutanggong jaweueb. Meuulang-ulang ka dari thon 2008, thon 2008 ka useuha haba meusaboh-saboh. Han meusaboh. Meuulang-ulang ilôn kupeugah, pakriban cit na meusaboh, peugét laju saboh barisan, soe nyang ramé, nyang keu keunan laju meusaboh bak ureuëng ramé. Nyang han tem jak tinggai laju. Peue taneuk peugét teuma tinggai nam itu. Han jeuet peugét sapeue cit. Mantong haba meusaboh-meusaboh. Igob ka hék ipeugét meusaboh. Teuma nyoe barokon hana kubawa peugah ilôn. Hana kukheun, hana kukheun sapeue. Seakan-akan di luwa nyoe hana geumeusaboh. Dubna ka habéh péng. Hana geujak peugah dubna habéh péng ka untuk meusaboh. Ka lheueh bloe tiket, peugét rapat trok keunan, di-cancel lom, nak bék meusaboh. Meuneuteupeu ata. Nyoe peugah meusaboh, meusaboh, meusaboh di luwa. Igob peue hék ka geupeulaku. Han meusaboh. Cara untuk saboh ureuëng Aceh pakriban cara untuk saboh. Peujak laju saboh barisan, saboh komando, toh nyang lagée lôn peugah bunoe, toh nyang neuyakin droeneuh, jak keunan. Na grup-grup laén tinggai lapan, i ka keuh tinggai lapan i keudeh. Bah meunan i keudeh. Ho peue taneuk peugét tinggai lapan ni teuma. Meusaboh keudroe di ureuëng Aceh, nyan hinan barô meusaboh. Dikalon inoe, nyoe peugah haba keu Palestin. Di Palestin nyan pun na meusaboh. Hamas idong keudroe. Nyan Al-Fatah saboh, pemerintah saboh, nyan ditulông di donya lom. Hana meusaboh cit awaknyan, hana peue jak pike beumeusaboh that, han meusaboh. Peujak laju ya rayeuk nyan keu bak pemerintah nyan, nyang keu keunan rujukan. Gadoh haba meusaboh, meusaboh, meusaboh droe tu. Woe keunoe, woe keunoe. Ha, tapeusaboh inoe lam nanggroe, tamat keudroe. Nyang kana hinan han ék neupeusaboh, kuwoe lom keunan meutamah deuk teulom. Kuat deuk keunan dalam itu. Nyang kana hinan cit peusaboh ilée. Hai, boh ubi ka lheueh that tapeugah. Ilôn ka lheueh inan Aceh, peuet buleuen ka lheueh kurasa inan Aceh. Peugah woe keunoe, woe keunoe. Nyang ka woe keunan cit peusaboh droe ilée nyang ka woe keunan. Nyang ka hana hinan dalam nanggroe. Neukira aju kamoe hinoe luwa bangai. Neukira aju padub droe ureuëng luwa sagai. Peue nyang ka kabuet that? Hana ramé ureuëng luwa pih. Peue nyang ka kabuet that ureuëng luwa na nyang beumucéh di ureuëng luwa di. Hinan i dalam nyan nyang 2 juta ureuëng Aceh. Di dalam inoe kamoe balong Pancasila. Di dalam kamoe balong Pancasila han jeuet beurangkaho timbak teuh. Oh, meunyoe hana jeuet, meunyoe hana jeuet meusaho, nyang keu jeuet lé deungoe dilée ata kupeugah bunoe nak matu. Bék neukoh. Bék neupeubangai gob, bék neukheun keu gob droeneuh hana trok iéleumé. Beutôi. Bék awai that neupeuteubiet su ilée. Pelajari ilée, pelajari ilée soe si A nyan. Teungku toh ureuëng leubeh iéleumé. Bék tajam that keu abak, pelajari ilée soe si A nyan. Yusra Habib leubeh iéleumé, tapi hana keumah sapeue cit. Nyan hana keumah meunurot droeneuh. Neupike droeneuh ban geupeubuet uroe nyoe. Singoh-singoh puléh lagée geutanyoe meuubat mantong tapeuubat ureuëng mantong pih ipajoh watée, kon bah lheueh jarom mantong aju uroe nyan bah lheueh jarom puléh aju. Mang, mungken ka 19 thon hana puléh-puléh lom. Barô geugeurak barô nyoe, ayah 19 thon ka nonton barokon. Nan neupike droeneuh, 19 thon jeuet keu peunonton, nan neuteupeue droeneuh. Peue nyang ka ipeugét bangai. Oh lheueh bak dikarenakan taharap keu gob, taharap keu gob. Oh lheueh taharap keu gob nyoe ban ka jeuet keu peunonton. Meuploh thon jeuet keu peunonton. Ban neupike droeneuh pakriban lé ban trok keunoe luwa meuhajat droeneuh singoh beujeuet laju ban talakée tajak bak nanggroe jih bitulông teuh laju. Hana itulông teuh. Watée tajak tajak mohon keunan bak gob, geutanyoe meulakée bak gob. Peue na jak jok geutanyoe? Ka beureh, ka beureh. Jadi, seakan-akan ban geuteupeue gobnyan pih ka 19 thon, gadoh haba 19 thon. Nam deh kan pelajari lé Yusra Habib nyan pajan jeuet keu doktor. Thon 2016 barô jeuet keu doktor lheueh jak sikula. Padub treb nyan, 4 thon tinggai nyan, hana mampu pih. 4 thon tinggai, hanya geutuléh buku ka lheueh, geutuléh buku ka lheueh. Hana teupahai ata nyan. Hana geuduek seungab cit. Teuma geutanyoe peunyata droe teuh SD sikula, tatanyoe peunyata droe lôn keu peumimpin negara Aceh. Sikula SD. Jadi, kon nyan kan ka deuh bangai aju ilée awai kon. Jadi, watée ka lagée nyoe lôn peugah haba teugang, ka keuh droeneuh pike inoe, oh, bak sang lôn han jeuet kupeugah haba kreueh. Ilôn jeuet kuci haba kreueh. Tapi nyang keujeuet bék takheun keu gob ilée si A nyan hana turi, bék tapeubangai gob ilée. Lôn lakée meu'ah Teungku Abi. Nyoe di dalam room nyoe, bèk tapeubangai ureueng jih, tapeugah haba deungon jujur-jujur mantong. Dubna na keumampuan geutanyoe. Nyoe tapeugah haba dua krek, seakan-akan geutanyoe jago that. Seakan-akan geutanyoe dumpeue jeuet tapeulaku keudroe. Ya, Aci, neupeutrang itu Abi kan, pakriban droeneuh sehingga yakin deungon Yusra Habib. Neupeutrang lé droeneuh kan, deungon neupeutrang lé droeneuh berarti kamoe pih na ileumèe kan. Neupeutrang ayo berarti tiga. Meunyoe di miyueb Yusra Habib hana wali negara. Aman. Nyoe lôn si Anis na di miyueb tapi hana kupi, dikarenakan jih meupancing gob. Tapi saya biar peugah meupancing gob tapi. Jadi daripada meupancing singoh, nyan nyang grup supo neupeugah haba, nyang grup Abi Peureulak. Nyan cok rekam, peuék keudeh untuk YouTube, peuék sipreuk untuk jeuet fitnah lom. Jadi, oke. Yusra Habib, di miyueb Yusra Habib hana wali negara. Hana. Dikarenakan nyang kamoe meurunoe, nyoe dasar. Nyang kamoe meurunoe, wali negara nyan kon dilantik. Wali negara nyan berdasarkan, bak tabaca-baca nyang geupeugah di wali, berdasarkan keturunan. Wali Teungku Hasan di Tiro, yah geuhnyan ureueng Tanjong Bungong, mak geuhnyan ureueng Cut Fatimah, rot Teungku Chik di Tiro. Sehingga watèe geudong posisi keupada wali, geulakèe bak keuluwarga di Tiro ilèe. Jadi berdasarkan keturunan, kon dilantik. Nyan tabaca bak buku nyang geutuléh. Cuma meunyoe masalah jih na geulantik ini tu pelan-pelan, buku teuh nyang geutuléh bahwa gobnyan dilantik sibagoe wali negara. Hana lôn teumé sampoe nyoe hat, dan pih Yusra Habib pih hana geuteumé, ya, bahwa wali negara dilantik. Nyan artinya wali negara Teungku Hasan di Tiro lah. Ya, ban. Jadi sambungan ni daripada hinan. Oke. Jadi ho cit di miyueb Yusra Habib treun setingkat Perdana Menteri. Perdana Menteri nyan ureueng Lumoe Isa. Dalam PNAD di miyueb Yusra Habib hana wali negara. Jadi awai di miyueb ko posisi wali Teungku Hasan di Tiro, di gobnyan berdasarkan keturunan, ahinan na geupeugét saboh Doktor Mukhtar sibagoe Perdana Menteri. Meuninggai Doktor Mukhtar geucok oleh Teungku Ilyas Leubè. Nyan thon 2002, musyawarah peuék Malik Mahmud sibagoe Perdana Menteri. Jadi 2005 teken, nyang teken Malik Mahmud. Jadi, uroe nyoe untuk taneuk preh saboh pernyataan dong lagèe wali, nah, ban sampai daripada lheueh teken MoU, nyan meuninggai wali thon 2010, thon 2020 hana nyang dong sibagoe wali negara geulantoe wali. Hana. Jadi untuk peujak nyan sambong atawa wali, treun bak kabinet wali, treun ateueh nan Perdana Menteri nak jeuet meulantik. Dikarenakan kon berdasarkan keturunan. Jadi treun teuk bak Perdana Menteri, kon wali negara, nyoe beugét-gét teunoe. Jadi watèe peugah haba, si A ka jeuet keu wali, si B ka jeuet keu wali, ini itu pula pelit, hana. Bak Yusra Habib nyan ureueng Lumoe Isa, tingkat Perdana Menteri nak jeuet tapeujak diplomasi luar dan segala macam. Dengan syarat na tuha peuet, na tuha lapan. Jadi meuangkée Yusra Habib sibagoe Perdana Menteri dan kabinet-kabinet yang lain nak jeuet terbentuk presiden dan segala macam. Contoh meucok, miseue jih tinggai teuh di Denmark. Di Denmark nyan na ratu, na sistem Perdana Menteri dan na kerajaan, na ratu. Belanda lagèe nyan cit deh. Hanya di Malaysia na raja cit na di Malaysia, tapi na Perdana Menteri sebagai kepala yang mengurus negara. Jadi dikarenakan negara kerajaan, Yusra Habib, jinoe raja hana, dalam PNAD hana raja, hanya nyang na Perdana Menteri. Raja pih hana, pucuk pimpinan sebagai Perdana Menteri. Selama nyoe teungoh tapeujuang. Jadi kabinet-kabinet nyan keuhinan na geubentuk untuk sekretaris, geubentuk penerangan, geubentuk menteri dalam nanggroe, geubentuk bintara, geubentuk kazi, ulèe majelis tuha peuet, ulèe majelis tuha lapan, kazi Malikul Adil di dalamnya, nyan berbentuk sistem kenegaraan mandum-mandum. Nah, bintara dan militer di miyueb nyan, awalnya na kabinet pertahanan di dalamnya. Nah, jadi bak pertahanan nyoe, jinoe, nyoe jinoe dalam perjuangan. Jinoe bak pertahanan nyoe yang membutuhkan kepada ureueng ramé hukum jih payah dapat hukum wajib militer. Watée taneuk grak sipeue-peue di dalam nyan adalah akan tamusyawarah dalam kabinet militer nyang meucukupi ulée-ulée militer di maséng-maséng wilayah. Óh lheueh nyan tacok teuk keuputusan peue ta dalam sistem keumiliteran, peue ta nyang akan tapeugét ukeue. Ha, paham. Teuma meunyoe jinoe, mantong di dalam nyan pertahanan nyan mantong hana terbuka keunan dikarenakan teupeujak diplomasi, secara diplomasi. Secara diplomasi nyang ka lheueh meukirim surat keu 29 boh negara. Jadi secara diplomasi ateueh nan negara Aceh Darussalam. Nyan 'oh nan ilée.